Pastor Day khou pary ramei hei ai sa hei reyliangmei pun the. Kalam ki thu Pastor Suti Mazang khou rui, Pastor Day kummei khou pary ramei hei pang pang phang mak ge, kaw sini, invite sini ai thu tan mak khe. Asei ni ai tat ni chang mak khe tiki thu kakhan kakhanna nuhlou dat the. Nuhlou luna dungcna bam khou, mi ai nuhloumei hei suaimei twna nina ai kumna kakhan dat khanna bam tuang the. Taw hei Pastor Day tuang, khat tuang wishes guay hei ai reply sw ngam mak khe. Mi MBC Central Church tuang pastor bammei tini ni khat si reply sw mak kina sw bam khang the. Akaipui ni response mak khe, ai ni response. Kadauhna rui gift hei kumna tii kahouna bam tuang the. Kumna seilou thu ni kaikhunc tei, akai tei ni kumna honour sw mak ganv khou, ai ningtow e, ai emotional kai e, mi dui kai e. Ai Ravguangc nang taanv tatmei hei, ai thuy mak ge, biu mak ge, ai swan de. I am not yet done, done yet. Ai tat mak ge. Tiki thu phuamling mak rui, chukhang swloumei twmei zaucloumei khou ai mpeyna Ravguangc ta thuanc ku the, ai kap de ni. Kara kana kumna kam kap ni mza khwan dini de. Kam mumei ni si si e tu e. Kam ni kapmei ni gay ni gay de twna ni doctor pang ni, hei pang expert rui kumna sa bam e. Asei kummei tuang kumna chukhang sw chu tei thu, pastor nunc now thu maansei pang hei twna gay gay pang hei swni gay pung de twna ning cho. Pastor sw dat nimei pang ganv pang hei, swsui thu, latrik cham chui thu, theology tam chui thu, guangna pastor phungc thu, kumna now gay gaymei ni kumna phang khang the twna ning the. Ai ni kumna gaanv swna pastor sw ra twmei ganv khou now phang mak ga kumna, atuang deacon pang ni, kaipu hei thay mak khe, gaanv sw thay ti mak ni de kumna, kau thena tei joke sw thena, gaanv hu sw thay makmei si hu rammei nai ni ning, kalumna bam tuang the. Kumna now ni kumna phang mak khe, kalum kalumna kumna, akaipui tei kumna phang tuang the. Pastor kumna swmei twmei hei now kuay nuh mak twmei hu ni mpeyna ryanra ha, ryanra simei tuang kaganv hei phang taw e. Kumna ai ni atun tamei twna kana la taw tuang the. Kala sam kumna, kumna, kala pastor kaipui hei, aramei tuang, RBC tuang Central Church tuang, kakaipui pastor ni ngang e, kata ai how khat tu kummei how than khang ni nai de. Pastor now pang e, Reverend, Christian minister nunc tuang kanow pang hei, twna how simei, zauc si, how gay chang makmei gay twna sa tuang ai MBC khou guangmei ngang khou MBC Church khou. Minister, Reverend, ram, secretary, pastor now pang hei twna, adi kam, gay hakmei pang pang mak ge twna sa na. Ata ni kumna, member nunc rui, asei thu ata sana, nang tuang, kaipui tei thu how gay e na sa na. Kumna, taw aramei tuang RBC Central Church tuang kaipui ni ai zauc twmei khou how gay si de de. Kumna, akaipui nai nai tuang kaipui hei how how gou si mak maza de twna ning e. Mi ni kumna suaihiam the ni, ani suaihiam the. Kumna taw thu aniu topic khou kumna kai ho. Ai, mpeyna thuanc ku the, envelope ni, puakan ni, gift ni daina kumna tii dat the, mpeyna ai thuanc ku the, nangniw pou phungc the, church khou gayna suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Pastor comes in all sizes and shapes, ages and personalities. Pastor nunc hei kaniw tuang bai bai de, quality bai bai de. Kapumc hei daihmei kasak nai e, kawmei kasak nai, aniu kummei thiammei mei ni nai the. Israel khou asei luan tam ganv khou aniu maansei hei, aniu kummei hei ramei hei, maansei thia thiammei na tina. As, thu, mazang mazangmei the. Palestinian mei, Israel mei, Arab pang hei, zangdaihmei na tina ni. Kaniw dang khou guangmei hei mazak tiki cho. Ta aramei tuang MLA hei kaniw hu nuh e, kapang ta gay ra bo kamei thu nuh de. Aniu tei hei, how rap tu tei akhang suang duimei mei ni, nai tuang si. Ai ni dui the ti akhang suang duimei kazauh ra twmei thu. Kumna ta pat ra tu, aniu tei how pang rui, nangniw thau ramei tu ra hei na si. Cambodia mei ni, Vietnam mei ni tu dat, ata thu Filipino mei pang e, nang hei Filipino cho, Philippine mei cho, sa dat ni. Kumna India mei twmei khat si lwmna mak khe. Kumna maansei hei thiammei ti man thu maansei. Taw pastor swmei ni maansei hei, kumna kalun, luncha, kapumc hei gaymei mei twmei ni, zauc hu zauc ni maza de twna arana kumna kakhat e. Mathangc thu aniu kummei thiammei thu, kadah de rui thona sam tuang the. Heikumna pastor nunc hei kawmei ni nai e. sangdaimei ni nai e. Skinny ramhmei thei, kang kiang kiangmei ni gasak nai e, duimei ni nai e, gasak rui energy naimei ni nai e. Lat samei hei thak dat makmei twmei ni nai e. Lat samei khou talkative swmei ni nai e, gasak thu lat sa chak makmei twmei ni nai e. Mei guay hei personally babai the ni. Aniu tuang former secretary, former pastor, Reverend Simon Raumei rui kumna program khat khou tan lana, aniu pastor pang thu ni thu, lat sa khou rui lungc tina, lat sa khou rui tu tina, sa ni di the na sa e twna. Sa thak na mak khe kamei ni. Personality bai, bai, bai na kamei. Gasak rui outgoing, gasak rui studious swna, latrik pakmei khou dungmei, gasak rui kuay tanmei, gasak rui gin tan nimei tuang gasak rui ni. Heikumhmei tuang gasak rui sports khou, talih mak khou guatmei, aramei tuang pastor ni sports khou hei si kummei na khatni aniu pulou khang, football pulou khang kai khou kamei hei pak chui sina striker sw bam ta ni how e. Akhiam khou na salou tuang the ki thu, kaganv phang mak the, na khat thu, anei na ni akhiam puni the. Ai ni football kumna sana ra the, badminton ni sana e, lou ganv khou, table tennis ni kumna sana lou e. Heikumhmei tuang kaguayna pra. Tiki thu, all these, all were called by God. Mi guay hei Ravguangc rui kawloumei tuang the. Mi hei personalities bai bai de, aniu accept the reality, aniu de accept sw ni the, twna saloumei tuang the. Aniu tuang sei tuang topic hei theme hei, celebrating God's gifts to the church. Kummei thu pastor is God's gifts to the church. Pastor hei taw sa kum ka Ephesians 4 tuang 11 khou sam kumna, pastor thu Ravguangc tuang kaipat daihmei di the, church khang, phuamling khang kaipat daihmei di the, twna mi hei samei tuang the. Greek tuang lakang khou poimen or poimenos twna ni sa the. Mi hei thu shepherd, lauziu gakmei shepherd. Mi rui samei thu care sw suimei, concern for the flock. Lauziu nunc ta mpeyna gang chuimei, concern naimei, compassionate naimei. Zianmei khou zian ning thinina, lakang khou sa lana thak mak, talouna kage naimei khou nkhaloumei tei ni burden share sw ngammei, heikumhmei tei the, poimen or poimenos twna kumna Bible khou ni how the. Mi thu mi khou rui poimen or poimenos na samei thu, mi hei leading, lead the flock or lead the sheep. Guide swmei, lead sw nimei hei. Kamei rui tarai ni, tarai ni the, lead sw ni the. Kapang khang tazin tazam mak khang scatter sw mak gau, lead sw sw nimei tuang the. Kanei mak khou, poimen or poimenos twmei khou Greek khou, feeding them. Titulou ni di the. Titu sw ni ni di the. Dapna bammei tei titu sw ni the. Bumaengh tuang tak tei tichu ni de, twmei tuang the. Kathumh mak khou, protection, kaniw khou tei, how tu nimei, maansei simei, devil, evil, ram guayna guangmei tei, protection khou. Mi tei poimen or poimenos the. Pastor nunc tuang responsibility mpeyna nai the. Mi khou protection twmei khou hei, it include protection from false teaching. Nuh makmei tuang Bible khou rui, kumna sa kadatna kumna chamna sw nimei tuang false teaching khou tei, aniu pastor rui nuh mak ge twmei tuang teaching sw suina sw khang ni khou tei ni ka naimei tuang the. Leading them, feeding them, protection, including from false teachings. Saidau hei mi hei kage naimei tuang the. Kumna ti thu kalou sam kumna, who gave this gift to the church? Ravguangc rui, Prabhu Jisu, time la pakan the. Jisu Khrista, Jisu Khrista hei kamei thau dana, ringcthau dana, ringcthau damei tang, gift bai baina kumna kamei rui tiiloumei tuang the. Apostle the, prophet the, evangelist the, teacher the, pastor. Mei hei Ravguangc rui tiiloumei tuang the. Kum twna Jeremia khou sa kamei tei, kathumh tuang 15 khou, I'll give you shepherd according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding. Kummei ti thu Ravguangc rui tiimei tuang the, church khou phuamling ta zauc khang, lead sw khang, protect sw khang, titu khang kumna Ravguangc rui kadah the. Mei khou hei aniu kakhan da nimei hei, pastor kadahmei hei, kadah sw ni de. Kadah sw ni de. Ravguangc rui prophets kadah the, evangelist kadah the, teacher kadah the, pastor kadah the. Kum timei zaeng khou aniu phuamling khou pastor sw nimei khang hei, aniu huayneymei le kada chui kada nim za de. Mei hei pastor kada lat e de thu, pharak khou tha tho tu nuh mak twmei nai e. Kum twna aniu pastor kadamei hei, aniu ganv thau nunc member nunc hei kada chui kada. Asei hei, Pastor Reverend Doctor Timon tei kadaloumei Ravguangc ningmei the, aniu kada chui se tini kumna salou nimei tuang the. Pari khatna khat kumna salou ni e. Lathuan hei church ku the. Ku lana, pastor rui pari sa, sa pari ra, ra na, piang the, piang pat ganv khou, meipui khat rui, pastor tei guangna salam sw the. Pastor le, mpeyna thuanc ku the, nang pari hei ra chuina ra. Asei hei nang tuang pari hei, message, sermon hei kingnina ai guang tuang the ti tu khu, asei hei nang tuang pari hei, na khaluan, na khanei Sunday nai, rakanmei tuang pari de, sa damei tiki cho. Ai rui thu guangmei hei, pari gaymei topic, baihmei, gay hakmei, baihna laa towmei tuang hei, nang sa pung the na, tarina guangmei tuang, tiki thu nang, na khanei sa kanmei tuang, sa tang, sa tow kanmei tuang, sa kanmei tuang, the same topic, the same sermon, sa damei rama. Next Sunday thu baihmei topic kathan sa o, sam za the, kum sa the, salam sw the kanei. Mi khou tei pastor rui kumna daw the tu e. Ai the, tiki ai rui sa bammei tuang topic khou tei, light khou tei, Ravguangc tuang latkaeng khou tei, nangniw, nang kazauhna na, piu ma san chu, ai sa damei, sa damei puni, twna sa e. Mi kiu ni sum hu chu bang ning the. Sa bammei tuang topic, sa bammei tuang latkaeng, Ravguangc light khou tei, sermon sa bam tei, ai piu the, tui di tho, ai, nangniw piu the, tui tho, atuang topic hei kalai pun the. Aniu pastor nunc ta ni kumna expect hei thu kauhmei tuang the. Expect hei gaymei tuang the. Pari hei sa tangmei tang, sa kanmei tei repeat swna sa dat nuh makmei tuang bai ni the. Kum tina ai ni kumna sermon hei topic kathan kathan kumna prepare swna kumna gaymei hei sermon prepare khou ni study Bible study kaganv gaymei hei la the. Kaganv gaymei lam the. Meeting khou lathuan kummei, tingzin kummei, meeting khou kaganv gaymei la the. Kaganv gaymei hei Bible study khou la tuang the. Karana kumna home visit tat the. Now swnuhmei khou hospital khou kumna tat tuang the. Kumna aniu pastor pang ga sa thu pari ramh khatni kara hei raping di ne. Pari hei English khou thau thu pi, tiatmei hei trimming sw. Trimming kumna pari hei kumna trimming swna kumna lui nu. Karamei thu member nunc tei mi tei feedback tei ping timei zaeng khou rui ni. Heikumna sw e. Kumna gasak rui, aniu pastor gasak rui note hei, katuang hei note hei sina guangna pari rai thu, as, sai tuang pastor hei pari ra sang puni the, na kakhan hei ni. Pastor nunc ta evaluate swmei hei, pastor nunc tuang kukmei hei. Study sw gay tini nuh ma, swrau tini nuh ma. Note sina guang thu, as, mpeyna kamei hei pari chandam hak the, sa sang pung the, twna ning the. Pari hei note sima guangna kumna dingna pari ramh ganv khou, kamei hei study sw ma, Bible study sw ma, prepare sw ma sa nim zau khang the, lwmsi tat. Heikumna hei nai da thi si aniu hei. Pastor nunc tei ni evaluate sw hei. Sian dui lung tuang lam khou, tichui ma khou, tithe offering tuang topic khou sa tini, mi pastor hei sian dui khou mpeyna crazy sw dat de hei tw de ni ni. Tabui sw ni nu thay mak khe, thay mak khe ni si. Kum twna gasak hei pastor ga thu, stress gay lang the nga sa. Pastor thak kani the twna thak makmei ni nai hu nai e. Aniu India lung khou ni, Europe khou ni, babaih khou ni kum. Tiki thu, Ravguangc rui katiuloumei tei, sau twmei tei, aniu sau sa nim za de. Ai ni sai Ravguangc rui sau twmei tei, kalum le kazauhna prepare swmei sa nim za the twna ai ningtowmei tuang the. Preach. The primary duty is to preach. Pastor nunc tuang duty khat thukmei thu, teaching, preaching hei is a primary duty twna ni sa the. Taw sa kan the. Aramei tuang pastor rui pari ni dinc chui ta study sw kum tina, ravkai hei dungc padik the. The health of the church raises or falls with the pulpit, with the teaching, with the preaching. Mei khou pulpit hei aniu hei, Paul rui sa, ai kadunna, kadunna, pingna, mpeyna serious swna samei tuang the. Kum twna meic guayna hei pastor sw ni riu. Ravguangc tuang taanv khou meic guayna hei akhian riu twmei tuang the. Sw ni gay riu. Pastor khat ta lakaina ai sw ni ti twmei ta sw riu. Pastor nunc thu burden, responsibility. Ai hei taanc sui mak, tei thu Ravguangc rui ta kagitmei tei, nangniw khang sung, nangniw ta kagitmei khang sung, ata kagitmei bu puni tu e. Pastor anei ta kagitmei hei Ravguangc rui katham kai nimei. Anei tuang hei lead sw suimei tei thu, church tuang affairs, church tuang khou guide lead sw suimei thu, Ravguangc rui dandi tikaimei khou, nangniw khang dandi, nangniw ruc khou tii mak khang sung, anei khou tiimei bu puni twna. Kum twna leader hei sw ni gay riu, sut gay riu, sut thiam riu, twni ni sam tuang the. Ata hei Ravguangc rui kau the twmei ai thu confirm sw dat sw ra the. Asei ni ai kumna ningtow dat the. Jeremiah 3, or Jeremiah 1, Jeremiah 1 tuang 3, 4 khou, nang puan mak khou rui, nang pui bungc khou bammei ganv khou rui nang ta muhzwng khang kadauhmei tuang the. Ai chabuan swna ni, akhang simei na bam ganv khou, healing tuang baan khou, tabui bui khou healing tuang, tabui tuang khou ta lana, kalumlou twna, tanmei bam khou thuina khou, thangc tat kiu ni kumna sa mei, thangc tat ni, mi lat hei, kini mak tuang, chuni mak tuang, hei tei sa mei dat, sa mei dat twna, ai ni kumna, o, Ravguangc rui thu kadauh za the twna ai kumna taanv thu taanv bam tuang the. Kum twna Ravguangc rui kadauhlou kanmei nunc ta thu, aniu sw khang sw ni de. Pastor nunc kadauh the, kadauhmei tuang sing the twmei how pat rui tei thu, ai ni convince sw the, maansei ni convince. Kum twna NBC census khou guangmei Ravguangc rui kadauh tina kaimei tuang the. Kummei thu, I won't, I never. Dream ni sw mak ge, plan ni sw mak ge. Heikummei NBC census khou pastor sw khang kalum mak ge, kakhat ni kakhat mak ge. Kailung khou taanc puni the, suai plak khe, thak kani the na chi, tilui kathumh the. Nuh mak ge, nuh mak ge na kumna rebrand sw the. Kummei thu, taanc ni maza the the na, kai ni taanc ru khou, lung tamna akaina le lungc kariuna bammei tei lungc sang lang the, 15 years, 16 years taanc lungc kariu thena. Kai, kaipui ni kumna, nai ni kumna lungc baina lungc khang kai sw thau the ni si. Kai lui chak mak khou rui hui kai tuang the. Ravguangc rui ata kadauh the. Tiki thu kadauh mak khou ai, taanc chui khang hei, asei kummei khou, taanc chui ni de kumna promise sw mak ta mei. Taanc ngam makmei tuang mpeyna nai ni, weaknesses like. Heikumhmei naimei tuang the. Kumna pastor nunc rui pulpit khou lat samei ganv khou, your prayer. Pastor nunc tuang preparation, nangniw tuang prayer kage nai e. Kararak thu aniu pastor rui preaching swmei khou, ngangsak tei member khat kanei thu mpeyna attack swmei ni hum nai e. Mi khou ai ni experience sw e. Ravguangc lat kang de twna samei ganv khou, personally kata tei attack sw kan thena, tiki thu ai thu thay mak tu. Preaching swmei ganv khou, class sw, kum twna trimming swna, dui duina salouna, lui da, thukna pary hei ra mak tuang, thukmei tuang hei Ravguangc tuang lat kang hei, feeding hei, tak tu hei, bumaengh tuang tat tu hei, tiilou mak tuang si. Mei khang thukna bumaengh tuang tat tu hei tii tulou ne tu the, nang ta kahi puni de, nang ta kahi tow puni de, mi hei nang ka bap ta ni tuang the. Ai pary racluina parap twmei khou, akhat pu rui akhou member khou, as, nang samei ta mpeyna thuk the tiki thu, ngang khat pu tang, ngang khat pu ta thu, tow kan the twna. Ai thu thay mak khe. Paap tuang lam khou, adultery tuang lam khou, how tu malun nang khou, twmei sa kaimei ganv khou, dungc bam bu ta, ata rana sa bam tiki, kalum puan de na si. But, ing zau o. Mi hei Ravguangc rui nang ta kachuna, Ravguangc rui inspire swloumei tuang the, nang ta kalai o, nang hei lunghlaic o twmei tu saloumei tuang the, Ravguangc rui sinswna, Ravguangc tuang spokesman swna inspire swloumei tuang de twna aniu phuamlingmei thay ni tuang de. Ramei tuang pastor ni karara kumna sa puni. Karara kathu, neihlamei tuang nuh gaymei tu sa puni. Karara kathu, mpeyna peer swmei tuang sa puni de. Mi hei, aniu member hei thay kho twmei tei, asei pastor de khou ai saloumei. Mi khou hei nang hei attack sw riu, react sw riu, nang kalai khang, bumaengh khou nang hei growth sw khang, Ravguangc rui nang tuang pastor tei, nang tuang leader tei, sinswmei tuang e twmei tei na thuanc ku ni de. Nang rui prayer support sw tina, mei phauh hei kamei hei truth, chumhmei khou sa ngamna sa ngammei tuang the. Ai thu chumhmei khou sa ni de, meic guayna chumhmei khou king ni de, chumhmei khou sa ni de, chumhmei khou sa ngam khang pastor hei Ravguangc kadahloumei tuang the. Twmei hei, asei hei, pastor de nai hei, kumna nangniw khou ai remind sw nimei tuang the. Double honor twmei ni kumna 1 Timothy 5 tuang 15 ni nai the. Honor sw o, asei ni honor sw kan the. Mpeyna thuanc ku the. Honor sw mak khou, arei sa tow nimei tuang mpeyna nai the. Mei honor sw kabau Ravguangc tuang latkaeng khou teaching and preaching khou tei, especially those who labor in preaching and teaching, instruct believers to give double honor to elders, especially those who labor in preaching and teaching. Teaching khang preaching khang kaganv mpeyna la de de. Taanv hei hei, kai hei, building hei, sw thanmei tuang kaganv la mak khang sw, Bible study, preaching khang hei kaganv mpeyna la de. We need to take more than 6, 7 hours. We need to take more than 2, 3 days. Prepare sw mak hei, study sw mak hei. Zaeng thumh zaeng padeih kage nai e. Pary ramhmei ganv khou, pary ramh mak khou, mi latkaeng ai hei prepare swna bam khou, ata hei kachu rey ni de. Arammei tuang pastor kachu rey ni de. With prayer, with study. Kaganv gaymei hei, ai study, prayer, prepare sw mak khou ata mpeyna kachuna ni, kahi towna, ai study swna swna amei dui mpeyna, kaimei ganv ni mpeyna nai de. Kumna sa rap twmei ganv khou, pary ra rap twmei ganv khou, member ga sak khang mpeyna blessing lou towmei ganv khou ni, nangniw ni arammei tuang pastor rui mpeyna Bible study thuk the, mpeyna ta chui the, sermon mpeyna message, ai blessing lou tow e thu, thuanc ku the twmei ni salou ti tho. Thuanc ku the twmei ta ni kumna dawlou ti tho. Ata ni kumna hei ta ni swlou the, ai apanty khou ni muh ngam makmei atuang, Ruangmei la thu kumna kakai ku ku bam puni the tu. Ai preaching sw tangna kumna kai khou pat twmei ganv khou, meipui khat rui, as pastor nang tuang preach the, mpeyna ai suaihiamlou tow the twna, bucket kanei khou tuzangmei tuang, tabui tuang sabuan the, padikna kai khou quarter khou phungc guang e ni ni. Heikumhmei ariu zat tu mak ge. Arammei ni kum bam de. Kumlou ti tiu, kumlou ti tiu, kumlou tiu pla. Kumlou khang ni karam tiu. Mi hei nang khang suaihiam daina laa puni. Nang rui tiipatmei khang suang, Ravguangc rui bum kai damei tei ni suaihiamlou tow, kaina lou tow puni twmei kumna saloumei tuang the. Mi khou hei, ai sa nimei, your prayer, nang tuang gift. Pastor khang tow hei envelope tiilou the, tabui tiilou the. Really we appreciate. We need. Mi hei kage nai the. Mi ru khou tei nang tuang thak mang mang, your consistent, tw ni the, your constant heartfelt prayer, we lavished. I really lavished. Nang tuang syandui, nang tuang puat kan hei anei khang ni kage nai e. Tii bam the, thangc the. Karara ganv tulou nai tiilou the, syan mak mak ganv khou envelope tulou, syan hei rau the, maintenance khang mak ki timei ganv khou tiilou e. Mpeyna amuh ngam mak e. Mpeyna thangc ku e. Mi ru khou tei your consistent heartfelt prayer. Nang khang huayneymei kumna, pasang khang huayneymei tei asei na swlou kan the. Nai khat asei huayneyna thak the, nuh the tw mak nga, please do continue. Thuan kadauh ni kumna continue, consistent, constant prayer tei swlou tiu twmei the. Kalam kiu thu, pastor nunc tei mpeyna attack khou tan de de. Nangniw tei ni attack tan de, mpeyna. Cham mu chammei tei kiu thu, attack hei ranmei puni ni tan ning e. Pastor nunc, reverend nunc tei office khou ram tension kasa kumna ariu the. Zangna control swlou the. Kai khou guang da tabui de ariu dat the. Kai khou ram tension mak twmei ganv khou office khou na de the. Outside tuang environment guang de the. Kumna nthiammei rui ni tuang hei attack swmei tuang hei bai baina ni thiammei hei kara ka hei, amauna sw e tu e, si kumna kumna, Kalai ngam e tw, heikummei tuang kalai kumna temptation ni kalai de the, attack swmei ni, karar khou kaikhunc khou attack sw the, karar khou phwamning khou, karar khou staff nunc khou, karar khou outreach tanmei ganv khou, asei hei Israel tana guang datmei ganv khou, ata hei pey challenge sw ne. My colleagues, atuang tachat, atuang travelling partner hei Reverend Pang de tiki thu, as, ai hei peyna akhang ngam makmei tuang ariu ne. Delhi khou dungc guay the, ai rui accommodation kaguayna sw the. Kaniw hei Delhi khou guay, Israel guay padat, Delhi khou padat, padat twmei kaniw khatsi spend sw mak khe. Ai rui kaguayna sin the. Kaniw rui expense rui 1500, 2000 na de. Accommodation tu zang mak khou peyna arrange sw the. Twmei ganv khou kararak lat sa mak khe, ata peyna attack swmei tuang nai. Ai nungai mak ai kumna, ai lungning ai kumna, ni control swna guang e. Mi rui sa mak thu, that's for my strength. Mi hei atuang lwmmei tan khang, mi hei swloumei tuang khwang the, aina positive swna lai. Attack tan e. Israel tang mak khou, akaipui anei nai hei fasting swna kalum de. Kalumna tat de. Tiki thu, attack ran tiki. Akaipui ta ai sa tuang the. Ai gin ta kan rap. Program khat khat ta kan rap twmei ganv khou nang tham ga kalum ni de twna salou tan tan tuang the. Guang dat twmei ganv khou ni, nang hei sailou hei kalum chui mam za de. Akhang hei peyna kungmei ganv khou, ariu ni ni guang datmei ganv khou, asailou nang nang suaimei ma ze, peyna weak swmei ma za de, ai peyna kung hak tiki, twna kakhou hei sa dat de, thu direct, direct de. Ai thu ni kum ti the, karak thu kamei thu nu hu nu si ra the. Kum twna phwamling nangniw tuang prayer. It's very costly. Temptation is very strong. Tanmei tuang the twmei. Salouna mei tuang. Tau hei pari khatdat Moses tuang pari. Zau. Moses hei, kumna, kamei hei, katuang leadership hei peyna challenge sw ni. Moses is the most humble. Katuang ganv khou peyna humble sw e. Pastor nunc, Christian tuang leader nunc hei humble swmei ta ai nguiliangmei di the. I really jealous, karam thu karar hei ai humble sw ngam mak. Ramei tuang Senior Church tuang pastor humble sw e twmei I really crazy after his character, his personality. Kumna arana akaipui thay makmei ganv khou, arana guitar dawna ni Ravguangc le, ai humble sw ngam khang nang tuang pumtan tiuna, atuang office khou kararak lu swan de, tiki thu karar hei ngam mak khe ne. Kum tina your prayer is very important. Moses hei Israelmei nunc tei duhna rih sw the. Rih swmei ganv khou Amalekites le Israelmei khou rih sw the. Rih hei tan the tw the. Kummei ganv khou Moses rui kabaanc rui kumna zay thau the si ni. Kabaanc hei zauc kauna zat thau twmei ganv khou Israelmei tuang rih pang rui Amalekmei nunc ta ni rih hei ngam kai the si. Kabaanc hei kamei hei anangna kumna lou kai ra twmei ganv khou Amalekmei nunc rui Israelmei nunc ta rih sw ngam kai dat the ni. Ai kumna sw the ni, ups and down. Hei rap ngam khou kamei hei kabaanc na aniu kum sang e thu ngam maning hei lou kai ning ni. Mata khat si kum ngam e si. Lou kai ni le tu. Kum tina thau cho. Aaron le thau a Hur. Twna sa e, kanei nai rui, kumna tau hei lou lana kabaanc hei kum khang ni. Kum lou the. Sorry. Tau hei arrange lana Moses hei tidungc lou the, tidungc lana kabaanc hei side by side hei. Thang hei Aaron, thang hei Hur twna kabaanc hei zay thauna kumna rih luai mak san, naimei kai mak san, rih daw the, rih adaw the. Mei nai tei Israel pang hei rih ngam the, the ni. Mei hei aniu church tuang example di the, ra salou ni. Moses karana rih sw ngam mak ge. Paap tuang rih hei pastor, deacon nunc rui adaw ngam mak ge. Phuamling, give and take. Give and take. Tiipat tiiguat tia, ahiam hei kage nai tuang the, church ministry. Rih tan the. Paap tuang rih tan the. Bumaengh khwanmei tuang rih tan the. Hei zaeng khou rui, pastor, nangniw hei Moses tei baanc hei karana sw ngam mak zaeng khou rui, Aaron le Hur kanei rui nkhavlou the twmei tuang khou. Kummei ti thu aniu church ni mi tuang example, mi tuang thiak khou aniu hei pastor tei aniu hei support sw ni the. Gasa hei, pastor tei member gasa rui sa kasimei si, Hi bam si ni, pastor kathak thu, sa kasi ni makmei sa nai. Yes, pastor sw kum tiki, gay tiki, kum tiki, kum, gay masin sa mani nai. Asi pang hei ni, the gift de, mi hei ni, suaihiam mei the. Hei kum ni mei tuang the, twna, ai ni kumna sa tow ni mei sa. Moses kabaanc hei kumna, khamhmei phou rih hei kum ngamlou the, neih kaimei phou kumna, kabaanc hei zauckauhna rih ngam the. Exodus 17:12 khou tei, Israelites won the battle on that day. Aaron le Hur rui khaloumei zaeng khou rui, Moses karana ding thu luai the. Israel bang hei thei ngam pary twmei tuang the. Mi hei aniu church nunc khang mpeyna para khang mei the. Khat thena saloumei tuang the. Protestant tuang pastor nunc, kaniw tuang survey tuang report thei layna, 63 of US Protestant, Americamei tuang Protestant pastor kaniw tuang report thei layna, kaniw hei depression nai, lonely nai, loneliness, depression, stress. Mi hei kaniw experience mpeyna laa tow e. Kum tina kasak rui, ai hei pastor sw ngam mak khe twmei thak kam